Pamikayun Pemerintah Provinsi Bali nglimbakang sekolah pendidikan usia dini PAUD berbasis agama Hindu katureksain pinaka pamargi dahat becik. Santukan patut kaangkenin, panglimbak jaman sampun mawasana kaon majeng tata susila para yowana Bali. Sayan raradnyane panguruhan agama wiadin budaya Bali ring pungkuran puniki ngawinang Pemerintah Provinsi Bali madue pangrencana nglimbakang sekolah PAUD berbasis agama Hindu. Kawijakan puniki nenten lempas saking sayan raradnyane panguruhan yowana Hindu, indik agama wiadin budayaipun, sangkaning panglimbak jaman. Wakil Bupati Tabanan Komang Gede Sanjaya nureksain, kawijakan pemerintah majanten dahat becik, yening prasida midabdabin indik pendidikan agama saking alit. Napi malih ring PAUD berbasis agama Hindu jagi kapidabdabin indik panguruhan agama, sane prasida kanggen dasar ngarepin pakibeh jagat sakadi mangkin. Agama saking undagan PAUD katureksain dahat mabuat, inggihan malarapan antuk maplalianan sambil malajah wiadin sane tiosan. Relevansinya sangat luar biasa. Seperti kemarin kami melakukan suatu riset, penelitian di, apa namanya, di Kebo Taruna, di salah satu pasraman di Beda. Itu ada PAUD Hindunya. Di situ diajarkan bagaimana tentang budi pekerti, tentang hal-hal yang betul-betul pelajaran yang baik lah, sesuai norma-norma. Ini bagus, karena apa? Kertas putih ini harus diisi sesuatu yang baik dulu dari awal. Ketika nanti mulai sudah kertas itu sudah ada isinya, sudah ada gambarannya, susah untuk mengisi yang baik. Maka dari itu saya sangat setuju, sangat mendorong sekali bagaimana nanti di pasraman-pasraman maupun di desa-desa pakraman diadakannya PAUD-PAUD yang berbasis Hindu. Ini sangat relevan untuk kita sekarang ini. Dane ngwewehin ipun sane kantun PAUD, satmaka sakadi kertas putih tanpa madaging sesuratan. Antuk punika saking pangawitipun patut kapidabdabin sabecik-beciknyane. Tri Maja, Bal TV.